Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 23 tarík Jun 2026, Mongolbar. Mongdu Daily News, MDN or torfóttu duniya bórot asé dé tamám Ruáinga bái boináin beggúnor hañsé 20 bosór baade Ruáinga koumor hañsé ekkán modotor aros loiyaré dorhás. Koumi hamor bútore tái tái ar zonolla nizottú bíko maga foré. Ehónor douror mazé midiya yó ducmonor mukabelar mazé uggúa bodda taakot, zibáre loi hás gorí Ruáinga koumoré duniyar nokcáttu fúra felaibólla e Mog Bormá ducmone bicí kucíc goijjé, kamiyab óiye. Mogor Ruáinga koumor bútore midiya hoóde yían 2012 lóti estart óiye, óite óite ehón eddúr óigiyoi goi dé fottí gór gór, fottí zon zonor hañsé. Mogor hákigot midiyar rul torika hóbor asé né nái, yían fottí Ruáinga bái boináinde ek sekend báfi sailé buzí faribá. MDN Daily News ibáye bicí deri lóti nizor ducmonor mukabelar mazé Ruáinga koumor hékmotor mazé hás gorí Arkanot honnót kiyór noór ar e zalem nazi Mog bagiye ar militari kaunsil hókumote hotúnot honnánor mazé hondilla zulúm gorédde yían duniyar muntu ekkán bicí bodda zoriya de hóbor foonor. E zoriya yían bicí mehénnotor sáñte bicí hóti bicí riksor uore hodún báiyainde mehénnot gorí goijjé, ducmonor fúañti táki ar nizor wotonot táki. Yárbaade yó ducmon 24 gónta fisáli lagaiya hás gorí Mog Bormá. Ziín buzóiya Ruáinga bái boináin duniya bórot asó, onorá behétor hoói faró, beggúlun hoonnán zorurot noó. Kiyólla Ruáinga koumor ekkán héisiyot asé dé, ótun foijjonto ekkán ham age boçé kamiyab ó, zetún foijjonto nizor koume nozané étun fán. Zani giyé goi, yían tar foddín fúrai giyé goi. Héndilla duniyar ekkán kitabi hotá yó asé, manúic uba bicí behétor, salak, kamiyab, foçáleká buzóiya, zibáye zon zon fottí zonor hóbor raké, mogor honikké nozané fán. Héndilla ham Mongdu Daily News, MDN e aijja eto bosór lótiyaré gorí aiyér. Laásot aiyaré mojbur ói koumor hañsé ekkán modotor dorhás goijjé dé. Yar age yó hoyekbar foijjonto MDN e pus goijjé dé asé modot goríbolla. Kiyólla hodún cisor mazé hámaha modotor zorurot, yían zodi jari tákile ham yían mumikká jari táke dé, noóile tíai zagói. Ehón fúra Arkanor mazé fottí sekene sekene e Mog Bormá ducmon ókkolé Ruáinga koumoré kotole am zulúm gorédde, iínor hóbor battiri dec duniyait zaibólla, ar nizor koume faibólla, ar nizor koumor mazé hóbor battiri hoódde, lekédde hítara yó faibólla bóliyaré bodda ekkán zoriya. Zedin yíanor uore bodda etek foribóu, motolob ducmonor war sára nizor komzuri loiyaré tíai zaibógoi, hédin Arkan andár ói zaibógoi, yían Ruáinga bái boináin beggúlune zano. Yíanolla bóliyaré modotor dorhás yar age yó yían goijjíl dé asé. Mogor ehón laásottú ai óit fare Ruáinga koumor bái boináinde fori nosaádde óibou, yá nodekédde óibou, yá nobuzédde óibou, yíanolla bóliyaré aijja mojbur óiyaré nizor madori zuban loiyaré Ruáinga bái boináindor hañsé dorhás yían gorá zadde. Foóila MDN or pus yíanor mazé ki hoiyé dé yíanor ekkána gorí fúni sai. Honó modot goríbolla bóliyaré rasta óiye né, ehón hóbor jari rakíbolla bóliyaré becá-becí muckil óigiyoi goi. Ehón endilla hálot óigiyoi goi dé, ziín hóbor battiri foóñsa dé reportar ókkol asé, hítarar fúnor mazé entinet bóri dibolla bóli foijjonto honó rasta nái, ziyánor zoriya hóbor foonnán muckil asé. Ar zodi ehón háfta ibár mazé honó modot faa nozadde óile MDN ottú nizor ham eri di féla foribóu. Cáyod hákigotor mazé endilla ekkán hálot ó asé Ruáinga koumor bútore, nizor koumolla, nizor wotonolla kurbani doonnán sirif zubanottú hoóde bec maincé, kessú maincé zorur kurbani de modot goré, ar beggúlune zubani modot goré dé sirif eddúr alfas loiyaré soport goré, modot goré, lekin iínor zoriya hodún hodún hamolla kafi ói zagói, sirif zubani modot goillé ói zagói, ar hodún ham endilla yó asé dé ziín mali modot zorur gorá foré, noóile yían noó. Héndilla ekkán ham yían añárar MDM thim e zanoré poruwa nogorí, hótoraré muúntu rakíyaré, hámica nizor koumolla bóliyaré mehénnot gorí zar, hóbor ókkol der, ziínoré loiyaré dec duniyair mazé maincóre buzái farer, dahái farer, fúnai farer, honnót hondilla hálot e ducmone zalem nazi Mog bagiye ar militari kaunsil hókumote gorédde híin. ze tará rait din ekkattha goríyaré oinno ham horos, nizor femili sola, nizolla mehénnot gorá iín eriyaré sirif koumi hékmotor mazé laiggá asé, ar fohór gorí fare de héndilla uggúa MDN media team Ruáingga koumor bútore ehón asé, ziín zane de, buzé de, koumor bútore nosóli hándani Ruáingga bábinain asé, hítara becók zane. Hás gorí ehón soledde hálotor uore MDN or ek ek report e zalem Nazi Mog bagilla bóliyaré tháñçalottú aró bicí lakók kucíc gorí baade yó Allar rahámot hótom gorí nofarér. E ducmon Mog Bormaye Mogor ekkán cóñço komzuri zoriya zodiyaré zargín tattú hótom ói zai forer hoódde óile yián Ruáingga koumolla bóli bodda ekkán nuksani yó ar córmor hotá yó. Yar age mustokil tim hísafe bicí bái boinainde modot sodot goríyaré solai loi zail. Ehónor halot bicí komzur ói giyé goi de yiánolla bóliyaré corom haya lihás eddhíkka rakí dilor mazé fattór rakí Ruáingga bái boinaindor hañsé dorhás yián gorá foredde. MDN time aró hoódde, Ruáingga koumor samajor mazé hodún tonzim, dhai, parti ókkol bicíttu 2 bosór, 1.5 bosór, 1 bosór sole. Yar baade gaib ói zagói, añzi zagói. E MDN media team ibá aijja bicí bosór lotiyaré Ruáingga koumor bútore táki Ruáingga koumolla hékmot gorédde, nizor wotonot zominot tákiyaré zeddúr foijjonto zorurot asé héddúroré fura goríyaré farer. Hom az hom nizor koumi forosóre anjam di farer. Hétolla ehón mali modotor zorurot óiye de muúmikká ódode jari rakí faribólla. Zodi modot faa no zadde óile muúmikká jari rakí faronnan bicí bodda muckil de híyanolla. Ar hás gorí MDN News e toiyar gorí hóbor ókkol lekédde híinoré kofi gorí loiyaré hodún maincé estemal gorí íinottú view ókkol ar foicá horí hámadde asé, hítara yó ar hóbor nofaibó. Aró bicí kúci ói zaibou de hás gorí Mog bagi, Mog zati, Mog Borma iín. Hétukkunot Arkanot ziyót zetunot zendilla goittó mone hoó héndilla goríleyó Ruáingga koume dec duniyaiye ar nozaníbou. Aró bicí bodda córmor hotá de, 5 miliyon foijjonto asé de uggúa koume, uggúa sirif social mediar team sóoli nofaronor zoriya hátottú giyói de, yíanor afsús ó fura Ruáingga koumottú ekdin buzónot aibóu, zeéñtte notákibóu, táile kodor notáke, notáile buzí fare de. Hodún maincé endilla hoibóu, hóbor ebbe furaiyá, online or mazé lekóiya yó, hoóiya yó, mogor hóbor hoóde hían, ki de hían, híbaye kúde nozane, zetará zane, ítara hoói fare, hóbor haré hoóde, journalism hondilla gorí goré de, buzí ókkole buzí fare. Ekkán zinda dolil, gotá háilla e zalem Nazi Mog bagir midiyattú ekkán hóbor tuille, hóbor yían Mogor midiya Western News or mazé zaiyaré Ruáingga bái boinain beggúlune forógoi buzónot aibóu. Hóborot foóila hoódde Mogor midiya ókkolólla bóliyaré duniyailla ekkán rasta kúli giyé goi. 3300 foijjonto Mogor midiyaye uggúa bodda cenel banaiyé zibá Arka Press Council, APC. Mogor zedún reporter, journalist ókkol asé, iín beggúlunor fáisala loiyaré ibá kayem óiye de yíanoré hoiyé. Ar azadir report ar journalist reporter ókkolor hefazot, duniyailla bicí zorurot de midiyar akhlak. Midiyar akhlakor zoriya uggúa koumor hóboror uore uzon aiyé, biccác aiyé, ar tezir sáñte bodoledde awamor, pablikor hálotor malumat ókkol bicí zoruri de, endilla duniyair mazé dibolla, hoibolla, yíano uggúa reporting journalismor muttahed ettefakor power hoiyé. Ar duniyailla ar hás gorí decóitta Mog ókkolólla bóliyaré midiya hoóde híba endilla zorurot de bodda ekkán hóusala ar bodda ekkán mumor kodom. Ar azadir sáñte journalism report gorón yían uggúa koumor bodda buniyadi torkir takotor bútore hoiyé. Ar APC hoóde ibá Mogor mustakbel mumikkálla bóliyaré kamiyabir rasta, ar hás goríyaré Mogor journalism ar hókolla ar ijjotolla ar torkilla bóliyaré bodda ekkán mozbut kuwot de yíano hoiyé. Motolob, mone nohoódde ki nizor zubanottú ducmonor tarif goríbolla, ze ducmone fottí segene segene nizoré, nizor koumoré, nizor bái boinaindóre, Ruáingga koumoré kotole am, zulum, genocide gorér, yar baade yó ducmone hon zagat ki ki gorér, ki ki hoór, iín zanonnan yáttu aró bicí bodda foroz de tolla corom háiya dhikká eri hoó foredde. MDN hóbor adde RNN hóbor fúnoiya, buzóiya, foróiya, ar Ruáingga bái boinain beggúlunor hañsé dorhás yían. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.